pini tanili nalitum afan Voreng Awarsai a video si nawan piglo lapen kopia Voreng Awarsai ma lapen kon ana vacancy sidoman nalitum laka ikiason klarda kalam bang LABANGSO video alosi thek molong ikpo lapen aprang si kadok ave afanta nilin pen KARDOM lapen nilimen ke kadok ave da chinilo nilimen laki avinasteron lapen non kelang bom nalitum labang ke Karbi 2.0 YouTube channel LABANGSO channel longjong si komani abang pu abang pinang ko omri milang pelnalitum kecingon pen subscribe igon lapen adu hes tame belarjan do ida kanalitum ber ponik danon lalo pulna munon pinili ajada son mate ajada update le nili LABANGSO YouTube channel long upload tame nalitum kilong da prai mate kachini da prai afan lo lasi pada depin ben LABANGSO video mate LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK le lang polonang mate chethan polonang lapen nili giveaway tame bida prang po lapen giveaway chipe ai pan pulna nalitum aprang si LABANGSO channel mangai nalitum subscribe krilang pule subscribe iknang po lapen video kan ma share un sharing ngo lapen mesen na comment a video tina long kana litum tok iknang po lalo pole na litum giveaway ki hai a chance bange do iglo tangte pada deben ben la Voreng Awarsai APHUTHAK le chethan polonang mate lang polonang lapen thiek ben chethan polonang mate lang polonang LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK lasinali tum ta LABANGSO channel longjong si nona kahumri mi pulote nalitum kachingon pen subscribe igon lapen adu hes tame nalitum be larjan thekloin da kanalitum ber ponik denon la pulote nalitum ajara son updates tame nilijong sika upload lo pulote nalitum a mobile long notification nangkle da prime mate nalitum kilang long da prime phanno lapen video ta lang mesen pulote nalitum kan ma share un share igon Karbi Anglong ar lo adang anta pache thang nang LABANGSO a channel labang lasi thihek ben nili dang nang piklang pon ikpo advertisement alo lapen nang than pon ikpo tangte pangcheng pon nang lapen nili la advertisement alo la screen along nalitum thek pon long ikil LABANGSO advertisement al kiklang bangke arjiding hoilo LABANGSO chiklu 14 molom se iklang lapen nalitum dak thek loi office of the Phongbirik Higher Secondary School Dokmoka Karbi Anglong along lapen ning hang abang phu mate abang phiatum nalitum jogdun iktame lapen apply dun iktame lasi madu abang phu abang phile ning hang pusta menang litum standard form longi LABANGSO standard form along kinang so sot detail sai hui nang litum klardak pen togdun iknang po lapen cell attested copies of all certificate are invited for the eligible candidates for filling up the teaching staff post on purely temporary basis at Phongbirik Higher Secondary School Dokmoka Karbi Anglong Assam nalitum cell attested la copy lapen certificate hai hui photo along stamina nalitum cell attested nang po mate emithang amen chetok dun ignang po mate emithang a signature nalitum chipidun ignang po lapen fill up that benefit ki jogdam ning labang ke nalitum Phongbirik Higher Secondary School along dampen humri damsi nalitum jogdun ignang po non bangala apus mate vacancy amen le dak lang polonang lapen education qualification kachar liang deng LABANGSO Voreng Awarsai phan apus mate vacancy saphan kon ans ning ma labangta nili nang piklang pon ikpo lapen penangan abang phu abang phitum bangai chini pot halo LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK stame nili bangke ako LABANGSO video ta nili nang piklang thunang kok alam the bangala puilo penangan abang phu abang phitum bangke arju longle deta hailang pusi nili LABANGSO video dak pen semar ponang koklo asi non bangke LABANGSO pus amen bangche lang polonang aprang sinang litum dak serial number 1 along lang pon igon LABANGSO dim bangke lake name of post abangke subject teacher lo subject teacher pu wifes tame a subject labangke physics a subject sik than ponang pola pen LABANGSO dim bang labangke vacancy ingsi do mate 1 vacancy do lapen kacharli ang deng kenang sot bangke lapangke post graduate ki untang abang phu mate abang phi nang ikpo lake Azad University along penta jog iglo lapen number 2 mate serial number 2 along lang polonang ladak bang tanang litum thek polongi number 2 along ta subject teacher lo kenang solo chemistry afan lapen kacharli bangke dake post graduate nang po lapen Azad University pen stame melo lapen number 3 along lang dam thulo de dakta subject teacher nai lapen dak mathematics
dakta posting sido lapen ke Charlie ang deng bangke ing sivet lo lapen serial number 4 along lang damlo pulte dak bangke subject teacher dak bangta logic and philosophy labangso subject teacher apan dak first we can see ing sido ke Charlie ang deng bangke postgraduate nang po azad recognized university penta chok iklo lasi Ning Kehang abang pu abang phiat thum thandu ning tung pulote nang litum jogdon iktame labangso posalong lasida aposa number bangle ong edet positame ingsi sibet positame nalitum jogdun iknon lapen experience komasi ki ong chetma labang so abang pu mate abang phietum si dak bange long ikpo lapen interview dak details lang polona lapen aprang si and style qualification dak bang nalitum thek polang po candidate not be less than 23 years penake kom abang pu mate abang phi candidate nang po lapen 38 years pen ke ong labang sorta abang pu abang phi kalidet nang po lapen dak lang damlo pute number 2 along ST SC mate OBC MOBC candidate are needed to submit their caste certificate along with their application form along stamina nitum caste certificate bangke dak pen pidun ikwek nang po ST tapupelo SC tapupelo OBC tapupelo labang caste certificate bangke dak kenang iksot lo labangke lapen number 3 along langdam lo nang incomplete application shall be summarily rejected lasi incomplete application pulote to comments jok limle lapen application along insonsoni ka mistake do pulte dak bange reject ki pusi dakitok lapen in case of the subject teacher must score at least 60% marks nai master degree for general OBC MOBC and 55 marks for ST SC ST SC tumbang ke maximum dak 55% an marks do nai master degree along nason se dak tok pon lo lapen number 5 along my application must rest to office of principal Phongbirik higher secondary school or before 26 October labangso chiklo 26 October aprang nang litum labangso application a form bange Phongbirik higher secondary school along dam si nang litum submit dam ek nang po lapen salary bangke dak mention pon lo number 6 along salary alam chithan la dak 16,200 longi per month along per month only pusetok lapen bat ta thek mate kom ta thek labangke dak mention pon pedar lo lapen number 7 long langdam lo pulote date of interview will be intimated through contact number provided with application ngasi application along bangke mobile number bang do igwek nang po lapen labang sa mobile number along si interview date lapen apora hot bangke humri ekpo pusi daki tokpot lapen number 8 along langdam lo pulote candidate must have at latest 3 years teaching experience will be given preference mate candidate 3 years on experience ki dotang teaching experience ki dotang abang phitum naing pusi daketok lapen no DATA will be admissible for appearing in the interview lapen dak ke kapachini pon address pangkadak do iglo nalitum ladak thek ponlong ikpo SD members secretary Phongbirik higher secondary school dok muka Karbi Anglong la hello address lo lapen nalitum apply play aprang labangso advertisement alo kardak pen lang paprang le nalitum apply dun igon la pendak lang lepin pen nalitum apply dun pote mo hoda ke nahia son anta daksi mention pon lablo labangso advertisement alo long si lapen daksi tokpon iglap lo las nalitum standard form do igi avi polte nili phanang homri igon ni lista minalitum phanang senik po standard form abangke lapen labangso standard form nalitum free na od igdet si dak nang sosot daka fill up ning do mate ke tok ning do lahai hui nalitum tok dun igo klar dak lampen lapen employment exchange bangke dak mention pon pe lasin monili phanar ju sonar ju pretiti do employment exchange bang labangso dim bang nang ike lapen kaprek lason government a job long si nang litum apply do ni pulte labangke employment exchange labangke do igvek nang po nonson la son la ta ing si private son lo labangke la si la son long bangke employment exchange bangke nang ne jo la hello
lasi ning hang abang phu abang phi atum nang litum apply dun ingon nilila thihek ingsi hinivest tame nang litum phan piklang ning pa masini libangke nang piklang eglo lasi kelong long le bangke nilita puthek thelo lasi nang litum ta ning hang abang phu abang phi tum jog don igon jose nang litum le ning hang he pusta kumane ning kehang bang dota hai mene nang litum ta Facebook WhatsApp along stame share ik tame jola hela perthe dang mate elimi thang la Karbi Anglong adang arat doan bangke pachini iknang mate palang iknang lapen nili giveaway bida prang pon non 4k kelepo lasila 4k lelopol de nili giveaway bangke bipon ikpo labangso giveaway fan nang litum chipe hai poni polotel labangke labangso channel subscribe iknang po lapen mesen a comment nang litum pi iknang po a video tinalong lapen video ka an ma ke share on la an share iknang po jola hello la lopol nang litum giveaway ke hai a chance bangke do iglo lasi pini a video long bang chithan chat si ding o anlo lasi mo next a video long le chitong iknang tangte dome thakme kadu kawe Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kilangara doan panstami nilihin pen KARDOM